Hi and hello everyone. As we know that today is the 14 November and we celebrate our happy Children Day. Don marlitum, ilitum kadokave chinilo pini ke Phaikuni achiklo niphai 14 osomar arni. Lasi osomar arni keme kadokave aphan pi pajir ponlo. Ilitum Borsing Kronlui High School headmaster ahin pen tame ru. Jawaharlal Nehru aphan pini mahang thek arni ingklar sapa ardom ardi ponbomlo. Alangli cherapdun ilitum along Hanse sir tame. Dhruv Yusuf pen non Chacha Nehru aphan ardom ardi ponbomlo. Simple pic. Ladak Mikbitho English LP School headmaster ahin pen tame pini Chacha Nehru aphan ardom ardi ponbom mohor-iklo labangke. Panse osomar atum pen tame chingki chethan me phunji aphan alangli pen ahirjume chongpon-ikbom. Correct. Tapli. Correct answer, tapli. Next question. It is a time of events. Do or die was the slogan of which movement? Do or die was the slogan of which movement? University was established in which year? Assam Agriculture Dunjir ta arvo chingjok tanglo. Lapen arni atur checharsi manai atur along ta klojirsi ar-e alang chodengdun theklo. Kachingni, bani alo kedo, Khonaru amir asonsi, do. Bap klobo bap nangpu, bonta mir herai lapen tam pijuk atur theklongsi,